Haleluya! Hkye hkrang la ai Madu asak daju, chyeju Madu Karai Kasang a mying ningsang grau htum a nga u ga law. Anhte hpe ndai ahkying ten du hkra lam woi wa ai Karai Kasang a mying ningsang a nga u ga, ngu nna, grau htum ai Karai Kasang a mying ningsang hpe shawng nnan shakawn shagrau mayu ai law. Ya dai ni, kalang mi bai ngai hte rau Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hta kalang mi bai gaw gap la lu na matu, 2 Korinhtu laika daw kaba 3, daw kaji 2 kaw na 3 hpe hti nna anhte rau sha jawm myit yu let, asak hkrung lam hta jawm gaw gap la ga law. Anhte a kraw lawang e ka da nna, masha yawng mayawng chye chyang lu ai hte hti yu lu ai anhte a laika nan nanhte rai nga myit dai. Tsi hte n re ai sha, hkrung nga ai Karai Kasang a Wenyi hte, bai lungpa hta mung n re ai sha, hkum shan a kraw lawang e ka da nga ai, anhte a lata hte lajang da ai Hkristu a laika nan nanhte rai nga myit dai gaw, dan dan leng leng rai nga ai. Asak hkrung ai mungga re majaw, asak hkrung ai Chyoi pra ai Wenyi yawng hkra hpe jahpaw jahprang, jahtoi ya nga u ga law. Ndai mungga gaw hpa baw hpe tsun mayu a ta? Anhte a kraw lawang e ka da nna, masha mayawng mayawng chye chyang lu ai hte hti yu mai ai laika nan nanhte rai nga myit dai, nga na tsun da. Rai yang gaw, hpa baw hti yu mai ai laika rai ta? Hpa baw chye chyang ai laika hpe tsun mayu rai ta? Madu Yesu Hkristu hpe nye a hkye hkrang la Madu ngu nna myit mu myit hkut kamsham sai marai langai mi a asak hkrung lam hta gaw, dai Karai Kasang a hkrung ai Chyoi pra ai Wenyi anhte myit masin salum hta e shanu wa jang, anhte hta shanu nga jang, dai hkrung ai masha rawng taw ai zawn rai na, anhte asak hkrung lam hta arawn alai kaw mung, dai Karai Kasang a asak hkrung ai masha rawng taw ai zawn zawn rai na, asak hkrung wa ai, dai gaw hti yu mai ai laika byin wa ai. Masha yawng mayawng gaw yu dat ai shaloi, Karai Kasang asak hkrung ai lam hpe anhte arawn alai kaw mu mada ra hpe tsun mayu ai rai nga ai. Rai yang gaw, Madu Yesu Hkristu hpe lu sai ngu ai anhte asak hkrung lam hta gaw, hti yu mai ai laika hkum, ye, na wa jang mat mat wa baw n re ai sha, galoi yu tim dan dan leng leng Karai Kasang a kasha ni re ai lam hpe asan sha mu lu ai. Hpa baw re ai, Karai Kasang kasha re ai, gara gaw hpa baw re ai ngu hpe kalang ta asan sha mu lu ai. Shi hpe yu ai hte Karai Kasang asak hkrung ai lam hpe kalang ta hti yu mai laika hkum zawn asan sha mu lu ai asak hkrung lam hpe tsun mayu rai nga re. Dai asak hkrung lam, dai Karai Kasang a mungga gaw da, dai Karai Kasang ngu ai asak hkrung ai Madu rawng taw nga jang gaw da, dai Madu a laika hkum ngu gaw tsi hte mung n re ai, lungpa hta ka da mung n re ai, Karai Kasang a Chyoi pra ai Wenyi hte anhte a hkum shan, anhte myit masin salum hta e ka da ya ai laika hkum re ai lam hpe dan dan leng leng rai nga ai da, anhte gaw. Rai yang gaw, dai Karai Kasang anhte a asak hkrung lam hta shanu wa let, dai Karai Kasang asak hkrung lam anhte arawn alai, akyang lailen hpe yu nna, masha law law gaw yu dat ai shaloi, Hkristan rai n rai ngu gaw, na na san jep yu na chye ai baw n re ai sha, yu dat hte ga shaga dat ai hte, shi a arawn alai hpe yu dat ai hte, kalang ta nan chye lu ai hpe hti yu lu ai laika, chye chyang mai masha yawng mayawng chye lu ai, mu chye lu ai, Karai Kasang a asak hkrung ai lam hpe asan sha mu lu ai asak hkrung lam hpe tsun mayu rai nga ai, ngu rai yang gaw, anhte gara hku anhte n-gun la ga ta? Ndai mungga hpe, nang ngai a Hkristan a asak hkrung lam hta, dai Hkristu hpe lu nna dai hku sha mi na Hkristan nan nan, asak hkrung lam hta galu kaba wa lam mung n nga, lani hte lani Hkristan a ninggam tsaw wa na aten anhte hta nga sai. Anhte Hkristan a asak hkrung lam hpe shatsaw ga, wenyi lam hte shatsaw ga, ngu hpe tsun mayu ai. Na wa magang, Hkristu a hkumhkrang, Hkristu a arawn alai hte bung wa magang, tinang a hkumhkrang nan mungga hkum rai nga ra ai, ngu hpe tsun mayu ai. Anhte a myit masa lam mungga hkum rai ra ai. Anhte a akyang lailen nan mungga hkum rai ra ai. Anhte a tsun shaga ai lam nan mungga hkum rai ra ai. Anhte a galaw dat ai lam ni yawng gaw mungga hkum rai ra ai. Mungga hkum rai ra ngu hpa baw hpe tsun mayu a ta? Anhte galaw dat ai lam hpe mu yang, masha ni, n kamsham ni, Karai Kasang asak hkrung ai lam hpe mu lu na hpe tsun ai re. Anhte tsun shaga dat ai hte Karai Kasang asak hkrung ai lam, Karai Kasang kasha re ai lam hpe chye lu na matu re. Anhte akyang lailen hpe yu dat ai hte, masha ni Karai Kasang a asak hkrung ai kashu kasha ni re ai lam, sumsing kasha ni re ai lam, chye lu na lam hpe tsun ai re. Anhte a myi man, hpe yu dat ai hte na masha wa dat yang n-gun la na zawn zawn re, shingni rawng ai myi man nsam anhte hta nga ra. Dai gaw mungga, anhte myi man mani sum sai nan, dai nan mungga hkum rai taw hpe tsun ai re. Anhte a hkawm ai sai, anhte a bu hpun sumraw ai lam yawng gaw mungga hkum rai ra ai. Anhte a shiga na ai lam ni yawng mung mungga hkum rai ra. Shatan tim byin naw gaw, kaja wa Karai Kasang a mungga n-gun la hpa shatan ai lam rai ra ai. Dai gaw Hkristu a asak hkrung lam hta hti yu mai ai laika hkum re. Dai majaw, lam yan shagu hta anhte gaw Karai Kasang a mungga hkum nan tinang rai ra ai i? Tinang a tsun dat ai shaga ai, galaw dat ai magam bungli yawng hpe yu na, n kam n sham ni gaw, aw, Karai Kasang a kasha ni ngu gaw ning re baw re hka, Karai Kasang a kasha ni ngu gaw ning re ni rai ma hka, ngu nna masha ni dan dan leng leng mu ai hpe hti yu mai ai laika hkum re, ngu nna tsun ai. Dai majaw, anhte asak hkrung lam hta e, dai mungga hkum nan anhte tai nga ra ai, hti yu mai ai laika hkum nan anhte tai nga ra ai, ngu hpe tsun mayu ai. Ya dai ni na anhte Hkristan ni hpa baw byin ai i nga, Hkristan gaw nga na, hti yu mai ai laika hkum n rai taw nga, myi set hte set hkra rai na yu tim byin naw gaw, n mu ai laika hkum zawn rai taw nga ai. Tsun yu gaw, mungkan masha ni hte kayau kaya rai taw jang, gara gaw Hkristan ni re, pyaw hpa lam hte mung rau, pyaw hkawm rau, len hkawm rai jang gaw, dai gaw myi set set hkra yu Hkristan gara wa re kun ngu na, atsawm sha jawm dinglik yu tsun shaga lam gaw mung Hkristan hte n bung taw rai jang gaw, dai gaw hti yu n mai ai laika hkum zawn rai nga taw ai hte bung nga ai. Dai majaw, Hkristu hpe lu sai anhte asak hkrung lam hta lani hte lani myit yaw shada ai lam mung shai mat wa ra ai, anhte akyang lailen mung lani hte lani tsaw wa ra ai, anhte myit masa mung tsaw wa ra ai, anhte akyang lailen, arawn alai ni lani hte lani galai shai wa ra ai. Dai lani hte lani gaw hti yu mai ai laika hkum kau na dan dan leng leng re rai wa ra ai, ngu hpe tsun mayu ai. Rai yang, anhte Hkristu a asak hkrung lam hta bai myit yu ga, anhte hpe e gaja wa lama ma labau ka nga yang mung, gaja wa mai ka ai asak hkrung lam gaw rai sai kun? Gaja wa hti yu asan sha mai hti rai sai kun? Lama na laika hkum ngai mi gaw e, ahkrat ahkrat di na galaw dat ai, hpa baw sumla rai ngu yang, hpa baw sumla re n chye ai zawn, hti yu n mai ai, hpa baw re ai n chye ai zawn, Hkristu a asak hkrung lam hta ma, anhte hpa baw Hkristu a arawn alai re mung n chye, hpa baw gaw hpa baw arawn alai re mung n chye, mungkan a arawn alai re mung n chye rai na, hti yu na yak ai laika hkum zawn, anhte arawn alai hpe yu na, masha ni kataw hpa n byin u ga, anhte asak hkrung lam hta e, gaja wa Karai Kasang a mungga hte maren hti yu mai ai laika hkum, Hkristu a laika hkum, Hkristu a gawng malai ni nan anhte tai nga let, anhte nan tinang nan nan mungga hkum tai nga let, masha law law hpe Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng lu ai ni tai u ga, ngu nna Karai Kasang a asak hkrung ai mungga kadun mi hte sakse hkam n-gun jaw mayu nngai law. Yawng a ntsa, chyoi pra wenyi yawng hkra hpe jahpaw jahprang jahtoi ya nga u ga law.